pethau yn mynd yn gyffroes iawn nawr ynghylch Defaid Texel, y Pencampwriaeth nawr, Dafydd o Sir Gor. Le mae'n fynd? Mae'n ddau agos iawn yn fi. I fi'n bersonol, y ddafad blwydd. Ond fi wedi bod yn wrong fan hyn i'n meddwl ar y mynir, so a fi ddim i weid gormod. Mae carcas rhyfeddol yn perthyn i'r ddau yma. Mae'r ddafad yn sefyll yn hynod o sgwar yn dyfu. Cryf yn y rhan ôl, ond mae gwmyn o bwer yn perthyn i'r hwrdd wedyn. Mae'n agos iawn rhwng y ddau, byddwn ni'n gweud. A mae'r hwrdd yn llawn yn drosto fe gyd yn dweud. Mae'n agos iawn me. Agos iawn. Yn sicr, mae cryfder rhyfeddol yn mynd o'r ysgwydd trwyddo gyda'r hwrdd. Mae'n glamp o beth, chwarae teg. So mae da ni teulu Aiken, Robbie Aiken, fyna yn dathlu ben blwyddyn 16 mlwydd oed heddi. Ac yn dala yr hwrdd yn y Pencampwriaeth arbennig iddo fe, ynddo fe? Ac bod yn 16 mynir, mae blynyddau brofiad gyda'r clwt yma. Maen nhw wedi bod yn dangos ers blynyddau mawr yn y sioe frenhinol hefyd, a wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynyddau yn arddangos. A pam ti'n gweud am rhywun sydd wedi cael ei eni a chotwen ar ei gefennau, mae hwnna'n un ohonyn nhw'n dweud. Ydy, yn sicr. A wedyn wrth gwrs, y ddafad! O ti'n iawn, Dafydd! Ges ti'n mynd iawn yn dweud? Tro cyntaf yn dweud. Ond dyna beth yw i, barn y beirniad yw ar ddiwedd y dydd a chwarae teg i Ciri Cymodi o Ynys Manwy. Mae wedi gwneud gwaith arbennig trwy gydol y dydd yn dweud. Do, ar yr erchel chwarae teg. Mae wedi bwrw trwyddo nhw'n dda. Felly, Clamfield, Millhouse, Rhydychen sydd yn ennill, gyda y ddafad flwydd a gam sioe maen nhw wedi cael. Mae dosbarth y Texels yn grif wastod yn dweud. Wastod yn grif mynir, ydy o chwarae teg. Mae cymeryd cynta yn y dair dosbarth yn y benywod yn eitha camp mewn unrhyw sioe, ond yma yn Llanelwedd, chwarae teg. Diolch yn fawr, Dafydd. Tra bod y beirniad yn mynd wrthi nawr i weld pwy fydd yn ennill y gil wobr yn y Texel, fe na i fynd yn gyflym iawn i gael sgwrs gyda'r Pencampwriaeth. Amazing, well done you. She is absolutely delighted. Fantastic you, isn't she? She's unbelievable you. Yeah, she's come on leaps and bounds really. She's not just took a step wrong really all day. And, yeah, she's credit to us. But to think of the standard of the Texels here today. It's been a very good show of Texels today. And, yeah, she's done well really to get through them. And you're the clean sweep of the females. I couldn't speak to this really. It's really good, really good. A show to remember? Definitely one to remember. Yeah. It's the first time coming as well, and one to remember. Really. Fantastic, and now we can see, I think, the female following in your footsteps. Thank you. Amazing, fair play. Teulu Williams, Tynllyn Ceredigion yn ennill y gil wobr gyda'r ddafad ac y sgwrs cyflym iawn dy Rhys nawr. Rhys, llongyfarchiadau, ennill y gil wobr? Ai. Agos iawn fyna! Agos. Ie. Sawl bryd sydd gyda chi yma gyd? A sawl deifed? Ydych chi'n sawl un yma gyd? 4 bryd i gyd. 13 o deifed. 13, a'n lwcus i rai? Ai, fi'n wad. Ond chi'n cael digon lwc fan hyn, war y teg. Diolch. Pob lwc i chi'n weddill y sioe? Diolch fawr.